Je me souviens de ce vol comme si c'était hier, relégué au dernier rang parce que j'étais gay. L'avion atterrit sous une ovation inattendue qui me fit trembler. Dans cet instant, je vis Hugo. Mon amour secret. Applaudir parmi la foule. Ses yeux trahissant une douleur que seul je pouvais comprendre. C'était le début d'une tempête émotionnelle qui allait nous déchirer et nous reconstruire. Dans les rues de Paris où l'amour entre hommes est à la fois une poésie et un combat. J'étais assis au fond de l'avion. Le cœur serré comme un poing fermé. Pourquoi m'avait-il relégué ici? À l'arrière. Comme un paria? Parce que quelqu'un avait murmuré mon secret dans les vestiaires de l'équipe. Corentin Lefebvre. Le milieu de terrain prometteur du Paris Saint-Germain. Était gay. Et voilà. On m'avait isolé. Prétextant une erreur de réservation. Mais je savais la vérité, c'était la peur. La haine sournoise qui rampait dans les regards de mes coéquipiers. Hugo. Mon capitaine. Mon amour caché. N'avait rien dit pour me défendre. Avait-il eu peur pour sa carrière? Où était-ce plus profond? Une trahison que je n'osais imaginer? Dans ma tête? Les pensées tourbillonnaient comme un ouragan. Pourquoi lui? Pourquoi Hugo Moreau? Cet homme charismatique aux yeux bleus qui m'avait fait chavirer lors d'un entraînement pluvieux à Clairefontaine? Nous nous étions rencontrés il y a 2 ans. Lors d'un stage national. Lui? Le leader incontesté. Moi. Le rookie ambitieux. Au début. C'était des regards volés. Des touches accidentelles pendant les exercices. Puis. Une nuit. Après une victoire contre Marseille. Il m'avait embrassé dans l'ombre d'un hôtel discret. Corentin. Tu es mon secret le plus précieux, avait-il murmuré. Mais les secrets ont un prix. Surtout dans le monde du football français. Où la virilité est un dogme. L'avion descendait vers Orly. Et je repensais à notre dernière dispute. C'était il y a 1 semaine. Dans mon appartement du Marais. Hugo était venu. Nerveux. Les mains tremblantes. On ne peut plus continuer comme ça, avait-il dit. Les rumeurs circulent. Si ça sort. Ma famille. Mes enfants. Il était marié. Père de 2 petits. Une vie parfaite en surface. Avec une épouse aimante. Sophie. Qui ignorait tout. Moi. J'étais l'ombre. L'amant clandestin. Tu me demandes de disparaître, avais-je répliqué. La voix brisée. Il avait hésité. Et ce silence m'avait poignardé plus que n'importe quel mot. Est-ce de l'amour? Ou juste une illusion pour combler son vide? Me demandais-je intérieurement. L'atterrissage fut brutal. Mais ce qui suivit l'était plus encore. À la sortie, une foule de supporters nous attendait. Brandissant des drapeaux arc-en-ciel. Corentin. On t'aime, criait-il. C'était une ovation pour moi. Le premier joueur ouvertement gay de la Ligue 1. Comment savait-il? Un article avait fuité pendant le vol. Un coming-out forcé par un journaliste indiscret. Hugo était là. Applaudissant mécaniquement. Mais ses yeux fuyaient les miens. Il applaudit pour la galerie. Ou pour moi. Cette ambiguïté me rongeait. Les jours suivants furent un tourbillon. Les médias français s'emparèrent de l'histoire, le PSG face à l'homophobie interne. Des interviews. Des débats sur France 2. Des manifestations devant le Parc des Princes. Moi. Je me sentais nu. Exposé. Hugo m'évita pendant des semaines. Quand je l'appelais, il raccrochait.
A-t-il peur de perdre son statut? Ou regrette-t-il tout? Mes nuits étaient hantées par des doutes. Je marchais seul le long de la Seine. Repensant à nos moments volés, un pique-nique improvisé au jardin des Tuileries. Où il m'avait dit « je t'aime » pour la première fois. Ou cette escapade à Versailles. Où nous avions ri comme des adolescents. Puis vint la confrontation. C'était lors d'un entraînement. Hugo m'approcha enfin. Le visage marqué par l'insomnie. Corentin. Il faut qu'on parle. Nous nous isolâmes dans les vestiaires vides. Je ne t'ai pas défendu parce que j'avais peur, avoua-t-il. Peur pour toi. Pour nous. Mais maintenant. Tout est fichu. Ces mots étaient comme des lames. Fichu? C'est tout ce que je suis pour toi, répliquai-je. Les larmes aux yeux. Il me prit la main. Un geste rare en public. Non. Tu es tout. Mais Sophie sait. Elle a vu les messages. Le sol se déroba sous mes pieds. Comment ai-je pu être si naïf? Pensais-je. Notre amour n'était pas seulement interdit, il était destructeur. Cette révélation déclencha une vague de colère en moi. Tu m'as utilisé, criai-je. Hugo secoua la tête. Désespéré. Non. C'était réel. Mais je ne peux pas tout abandonner. Nous nous disputâmes violemment. Des mots durs fusant comme des balles. Il partit en claquant la porte. Me laissant seul avec mes démons. Pourquoi l'amour doit-il être si douloureux? Me lamentais-je intérieurement. Les jours suivants. Je plongeais dans une dépression sournoise. Les matchs devinrent un calvaire, je ratais des passes. Mon esprit ailleurs. Un soir, alors que je rentrais chez moi, je reçus un appel anonyme. Corentin. Hugo est en danger. Mon cœur s'emballa. C'était Sophie. Elle voulait me rencontrer. Nous nous vîmes dans un café discret de Saint-Germain-des-Prés. Elle était élégante. Mais ses yeux rougis trahissaient sa souffrance. Il t'aime? Tu sais, dit-elle calmement. Mais il m'aime aussi. Ou du moins. Il le croyait. Ces mots me transpercèrent. Suis-je le destructeur de leur famille? Cette pensée me hantait. Elle me raconta leur mariage. Leurs enfants? Et comment elle avait découvert notre liaison. Je ne te hais pas, conclut-elle. Mais choisissez, lui ou moi. Cette rencontre me força à affronter mes propres démons. Suis-je prêt à détruire une vie pour mon bonheur? Je passai la nuit à errer dans Paris. Sous les lumières des Champs-Élysées. L'aube se leva. Et avec elle. Une décision. J'appelai Hugo. Rencontrons-nous ce soir. Il accepta. La voix tremblante. Nous nous retrouvâmes sur le pont des Arts. Là où les amoureux accrochent des cadenas. Corentin. Je ne sais plus quoi faire, avoua-t-il. Je le regardais. Ce géant vulnérable. Moi si. On arrête. Les mots sortirent comme un poison. Il pâlit. Quoi? Après tout ça? Pour ton bien. Pour le leur, répondis-je. Mais intérieurement? Je hurlais, je t'aime trop pour te garder. Il me serra dans ses bras. Un adieu muet. Puis il partit. Me laissant seul avec le vent froid. Est-ce la fin? Ou un nouveau début? Me demandai-je. Le cœur en miettes. Les semaines suivantes furent un vide abyssal. Sans Hugo. Paris me semblait grise. Même sous le soleil printanier. Je me réfugiais dans le football.
Mais chaque match ravivait les souvenirs. Les supporters m'acclamaient désormais comme un héros de la cause LGBT. Avec des bannières fiers d'être avec Corentin. Ironie du sort, j'étais libre publiquement. Mais prisonnier de mon cœur. Pourquoi la liberté a-t-elle un goût si amer? Pensais-je lors d'une victoire contre Lyon. Où je marquais un but décisif. Mais sans joie. Hugo. De son côté. Semblait s'effacer. Il jouait mécaniquement. Évitait les interviews. Des rumeurs couraient, son mariage battait de l'aile. Sophie avait demandé le divorce? Ou était-ce une invention des tabloïds? Je luttais contre l'envie de l'appeler. De savoir. S'il souffre. Est-ce ma faute? Cette culpabilité me rongeait. Comme un acide lent. Puis vint l'invitation inattendue. Une association LGBT parisienne organisait un gala au Louvre. Et il me voulait comme orateur. Venez partager votre histoire, disait-il. J'hésitais, mais acceptais. Peut-être était-ce une façon d'exorciser mes démons. La soirée fut somptueuse. Avec des célébrités françaises, acteurs, musiciens. Tous unis pour la cause. Mais au milieu de la foule, je le vis, Hugo. Seul. Un verre à la main. Nos regards se croisèrent. Et le monde s'arrêta. Pourquoi est-il ici? Me demandai-je. Le pouls accéléré. Il s'approcha. Mal à l'aise. Corentin. Je suis venu te soutenir. Ces mots étaient hésitants. Mais sincères. Nous nous isolâmes dans un coin du musée. Entourés de toiles masterpiece. Sophie et moi. C'est fini, avoua-t-il. Elle a tout découvert. Et elle ne peut pas pardonner. Mon cœur se serra. Ai-je détruit leur vie? Et les enfants, demandai-je. Ils sont avec elle. Je les vois les week-ends. Sa voix se brisa. Cette révélation déclencha une tempête en moi. Colère? Pitié? Amour où tout se mélangeait. Tu aurais dû me le dire plus tôt, répliquai-je. J'aurais compris. Il secoua la tête. Non. Tu aurais souffert plus. Et moi? J'étais lâche. Nous parlâmes des heures. Revivant nos moments. Souviens-toi de cette nuit à Montmartre, dit-il. Un sourire nostalgique. Toi et moi. Sous les étoiles. Oui. Je m'en souviens. Pensais-je. C'était pur. Innocent. Mais la soirée prit un tour dramatique. Un journaliste nous repéra et publia une photo le lendemain, Hugo Moreau au gala LGBT, soutien ou aveu. Les spéculations enflèrent. Hugo fut convoqué par le club. Il me menace de suspension, me confia-t-il au téléphone. Pour comportement inapproprié au point. La rage m'envahit. Comment ose-t-il? C'était l'homophobie institutionnelle. Masquée sous des prétextes. Je décidai d'agir. J'organisai une conférence de presse. Devant les caméras de TF1. Je déclarai, Hugo est un homme bon. Piégé par les secrets. L'amour n'est pas un crime. Les réactions furent explosives, soutien massif des fans. Mais aussi haine des conservateurs. Des manifestations anti-LGBT éclatèrent à Nice. Avec des slogans violents. Pourquoi l'amour provoque-t-il tant de haine? Me lamentai-je. Hugo me remercia. Mais notre relation resta tendue. On ne peut pas recommencer, dit-il lors d'une rencontre secrète à la Tour Eiffel. Pas maintenant. Ces mots me blessèrent. Mais je compris.
Il a besoin de temps pour guérir. Pourtant, intérieurement, j'espérais. Puis vint le choc. Un soir, je reçus un message de Sophie, Hugo ment. Il n'a jamais voulu divorcer. C'était pour te tester. Mon monde s'effondra. Trahi. Encore? Je le confrontai chez lui. Dans son appartement haussmannien. C'est vrai, demandai-je. Tremblant. Il nia d'abord. Puis craqua. Oui. J'avais peur de tout perdre. Je t'ai manipulé pour voir si tu tenais vraiment. La douleur fut insoutenable. Tu as joué avec mon cœur, criai-je. Nous nous disputâmes comme jamais. Des accusations volant bas. Tu es égoïste, lança-t-il. Et toi? Un menteur, répliquai-je. Il me supplia de pardonner. Mais je partis, le laissant en larmes. Comment reconstruire sur des mensonges? Cette nuit-là, je pleurais seul dans mon lit, questionnant tout. Les mois passèrent. Et le football reprit ses droits. Nous jouions ensemble. Mais comme des étrangers. Lors d'un match contre Bordeaux, Hugo se blessa gravement. À l'hôpital. Je veillais à son chevet. Corentin. Je suis désolé, murmura-t-il sous morphine. Je t'aime vraiment. Ces mots ravivèrent l'espoir. Peut-être y a-t-il une chance? Pensai-je. Sophie vint aussi. Avec les enfants. Prends soin de lui, me dit-elle. Résignée. C'était un moment surréaliste, la femme. L'amant? Unis par l'amour pour un homme. La vie est si complexe. Méditai-je. Hugo guérit. Mais changé. Il annonça publiquement son divorce et son soutien à la cause LGBT. Pour Corentin. Et pour tous, déclara-t-il. Les médias applaudirent. Mais moi. Je restai prudent. Est-ce sincère? Ou une façade? Nous recommençâmes doucement. Avec des cafés. Des promenades au bois de Boulogne. Je veux être honnête désormais, promit-il. Mais les doutes persistaient. Puis-je lui faire confiance? Le temps apaisa les blessures. Mais les cicatrices restaient. Hugo et moi naviguions dans une relation fragile. Faite de promesses chuchotées et de peurs latentes. Paris. Avec ses cafés animés et ses rues romantiques. Devenait notre sanctuaire. Pourtant. Chaque regard public me rappelait les risques. Sommes-nous prêts pour ça? Me demandai-je lors d'une soirée au Moulin Rouge. Où nous nous tenions la main discrètement. Puis vint la trahison ultime. Un ami commun. Jaloux de notre lien. Révéla à la presse des détails intimes de notre passé. Hugo Moreau, une double vie explosive. L'article dépeignait Hugo comme un opportuniste. Utilisant mon coming out pour relancer sa carrière. Pire. Il insinuait que notre amour était fin. Hugo fut furieux. Mais moi. Dévasté. Est-ce vrai? Ai-je été un pion? Les doutes ressurgirent. Plus fort. Je le confrontai dans un parc du Luxembourg. Dis-moi la vérité, exigeai-je. Il jura son innocence. Mais ses yeux fuyants me troublèrent. C'est un mensonge, cria-t-il. Nous nous disputâmes sous la pluie. Des mots cruels échangés. Tu ne me fais pas confiance, accusa-t-il. Comment le pourrais-je? Après tout, répliquai-je. Il partit enragé. Me laissant trempé et brisé.
Les conséquences furent immédiates. Le club nous suspendit temporairement, prétextant aux distractions. Les fans se divisèrent, certains nous soutenaient. D'autres nous vilipendaient. Des lettres de haine arrivèrent chez moi, dégénérées. Pourquoi l'amour entre hommes est-il si controversé? Me lamentais-je, lisant ces horreurs. Sophie réapparut, offrant un soutien inattendu. Hugo t'aime. Mais il est perdu, dit-elle lors d'un déjeuner. Ces mots me touchèrent. Peut-être voit-elle ce que je refuse d'admettre. Elle me raconta son propre combat, accepter la bisexualité d'Hugo. Éduquer les enfants. L'amour n'est pas binaire, conclut-elle. Cette sagesse me força à réfléchir. Suis-je trop dur? Hugo disparut pendant des jours. Inquiet. Je le cherchais partout, son appartement. Les terrains d'entraînement. Enfin, je le trouvai à Deauville. Sur la plage normande. Contemplant la mer. Corentin, murmura-t-il en me voyant. J'ai tout gâché. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Il avoua ses peurs profondes, l'enfance conservatrice en Bretagne. La pression familiale. J'ai menti pour me protéger, admit-il. Mais je t'aime plus que tout. Cette confession brisa les barrières. Je le serrai dans mes bras, sentant son cœur battre contre le mien. Peut-être pouvons-nous guérir ensemble. Nous rentrâmes à Paris, déterminés à affronter le monde. Mais le destin frappa à nouveau. Lors d'un match crucial contre Monaco. Un scandale éclata, des preuves fabriquées accusaient Hugo de dopage. C'était une vengeance d'un rival. Suspendu. Il sombra dans la dépression. Ma carrière est finie, gémit-il. Je le soutins, passant des nuits à le consoler. Je ne l'abandonnerai pas. Jurai-je intérieurement. L'enquête révéla la supercherie. Et Hugo fut innocenté. Mais le mal était fait, sa réputation ternie. Il décida de quitter le football. Je veux une vie normale. Avec toi, déclara-t-il. Cette décision me stupéfia. Est-il prêt à tout sacrifier? Nous emménageâmes ensemble dans un appartement du quartier latin. Les débuts furent idylliques, dîner romantique. Promenade main dans la main. Les enfants d'Hugo venaient parfois, apprenant à m'accepter. Tonton Corentin, m'appelait-il. Une famille recomposée. Pensais-je. Ému. Pourtant, les ombres persistaient. Des anciens coéquipiers nous harcelaient. Des appels anonymes. Vous ne méritez pas le bonheur, disait-il. Hugo craqua un soir. Peut-être devrions-nous arrêter. Ces mots me glacèrent. Non. On a trop lutté. Nous nous disputâmes. Mais finîmes par nous réconcilier. L'amour est un combat quotidien. Un jour, Sophie nous invita à un dîner. Pour les enfants, expliqua-t-elle. C'était tendu. Mais humain. Merci d'avoir rendu Hugo heureux, me dit-elle en privé. Ces mots guérirent une partie de moi. Le pardon est possible. Puis vint le haut inattendu. Hugo reçut une offre pour entraîner une équipe junior LGBT friendly à Marseille. C'est une chance de changer les choses, dit-il. Mais cela signifiait déménager. Viens avec moi, supplia-t-il. J'hésitais, ma carrière au PSG était au sommet. Dois-je tout abandonner pour lui? La décision me tortura. Si je reste, je le perds. Si je pars, je perds mon rêve. Les nuits étaient agitées, remplies de doutes.
Finalement, je choisis l'amour. Allons à Marseille, annonçai-je. Le déménagement fut un nouveau départ. Marseille. Avec sa vitalité méditerranéenne, nous revigora. Hugo excellait dans son rôle, aidant des jeunes gays à s'épanouir dans le sport. Moi, je rejoignis l'OM, devenant un symbole. La vie nous a testés. Mais nous avons vaincu. Pourtant, un secret persistait. Hugo m'avoua un soir, avant toi. Il y en a eu un autre. Un amour de jeunesse. Brisé par la société. Cela expliquait ses peurs. Je comprends maintenant, répondis-je, l'embrassant. Les secrets nous forgent. À Marseille, notre vie prit un rythme apaisé. Mais les épreuves n'étaient pas finies. Hugo luttait avec ses démons passés. Des nuits hantées par des cauchemars. Je rêve de mon père me reniant, confia-t-il. Je le tenais serré, murmurant des mots d'amour. Combien de blessures porte-t-il? Me demandai-je, admirant sa force. Les enfants s'adaptèrent, venant en vacances. Papa est plus heureux avec toi, dit le petit Lucas un jour. Ces mots me touchèrent profondément. Suis-je digne de cette famille? Puis vint la controverse. Un documentaire sur le football et l'homophobie nous mit en vedette. Des interviews crues, révélant nos luttes. Les réactions furent polarisées, louange des progressistes, fureur des traditionalistes. Une pétition demanda le renvoi d'Hugo de son poste d'entraîneur. Il corrompt la jeunesse, clamait-il. Pourquoi la haine persiste-t-elle? Pensais-je, lisant les commentaires venimeux. Hugo vacilla. Peut-être ont-ils raison, murmura-t-il. Non. On se bat, insistai-je. Nous organisâmes une conférence à l'OM. Avec des joueurs et des fans. L'amour est universel, déclarai-je. Hugo parla de son parcours. Ému aux larmes. La salle applaudit. Un tournant. Mais personnellement, les doutes ressurgirent. Suis-je assez pour lui? Une ancienne flamme d'Hugo réapparut, un ex de Bretagne. Venu reconnecter. Je les vis discuter dans un café. La jalousie me consuma. Qui est-ce? Demandai-je. Juste un ami, répondit-il évasivement. Ment-il encore? Cette suspicion empoisonna nos jours. La confrontation fut explosive. Tu me caches des choses, accusai-je. Il admit, c'était mon premier amour. Il m'a contacté pour des conseils. Mais je ne crus pas tout. Nous nous séparâmes temporairement. Moi retournant à Paris pour un match. Est-ce la fin? À Paris. Je repensais à tout, l'avion. L'ovation. Les trahisons. L'amour vaut-il tant de douleur? Sophie m'appela, donne-lui une chance. Il t'aime. Ces mots me firent réfléchir. Je rentrai à Marseille. Déterminé. Pardonne-moi, dis-je à Hugo. Il pleura de soulagement. Moi aussi. Nous nous réconciliâmes. Plus fort. Puis vint l'ultime épreuve. Hugo fut diagnostiqué avec une maladie cardiaque mineure. Due au stress. Je dois ralentir, dit-il. Cela nous força à prioriser, moins de football. Plus de vie. Nous voyageâmes en Provence. Redécouvrant l'amour simple. Un soir, sous les étoiles de la Côte d'Azur, il me demanda, épouse-moi. Mon cœur explosa. Oui, répondis-je.
Le mariage fut discret. À la mairie de Marseille. Avec Sophie et les enfants comme témoins. Un moment personnel. Loin des médias. Mais la société réagit. Des débats sur le mariage gay refirent surface. Avec nous comme exemple. Des menaces arrivèrent. Mais nous tinrent bon. Notre amour est notre bouclier. Les années passèrent. Hugo se retira du coaching, ouvrant un centre pour jeunes LGBT sportifs. Moi. Je jouais jusqu'à la retraite. Puis le rejoignis. Nos vies s'entrelacèrent. Riches de sens. Pourtant. Un dernier secret émergea. Hugo avoua, dans l'avion. C'est moi qui ai alerté les supporters pour ton ovation. Stupéfait. Je demandai, pourquoi? Pour te montrer que tu n'étais pas seul. Cette révélation scella notre lien. Il m'a toujours protégé. À sa façon. Aujourd'hui. Des années plus tard. Je regarde en arrière avec une sérénité mêlée de nostalgie. Hugo et moi vivons dans une villa près d'Aix-en-Provence. Entourés de vignes et de paix. Les enfants, désormais adolescents, nous visitent souvent. Vous êtes mes héros, disent-ils. Avons-nous réussi? Me demande-je. En les voyant épanouis. Notre histoire inspira un livre. Les ombres de l'amour. Coécrit avec Sophie. Devenue une amie. Il raconte les luttes. Les trahisons. Les réconciliations. Les lecteurs nous écrivent, vous nous donnez espoir. C'est notre legs. Mais intérieurement, je sais que l'amour reste fragile. Hugo, avec son cœur affaibli, me rappelle chaque jour la précarité. Je t'aime pour l'éternité, murmure-t-il. Et moi? Je réponds, moi aussi. Dans cette fin paisible. Je repense à l'avion, relégué pour être gai. Acclamé à l'arrivée. C'était le symbole de notre voyage de l'ombre à la lumière. La vie est un combat. Mais l'amour triomphe.